Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak ajar tajuk penyejatan air. Okey, apa contoh proses penyejatan air? Jika kita tengok dalam gambar ni, ini adalah pakaian basah yang dijemur dan dia akan menjadi kering selepas mengalami proses penyejatan. Jadi proses penyejatan adalah proses yang berlaku di permukaan air yang menukarkan air menjadi wap air. Okey, apabila cecair bertukar menjadi gas, itu adalah proses penyejatan. Evaporation is the process that happens at the surface of the water that changes water to water vapor. Okay, that changes liquid to gas. Evaporation may happen at any temperature. Low temperature, high temperature, evaporation still happen. Cuma berbeza, the difference is the rate of evaporation. Higher temperature will have higher rate of evaporation compared to the lower temperature. Okay, penyejatan berlaku pada sebarang suhu. Suhu rendah ataupun suhu tinggi. Pada suhu yang tinggi, kadar penyejatannya lebih tinggi berbanding suhu yang lebih rendah. Okey, jika kita tengok gambar di sini, proses penyejatan berlaku di permukaan pada permukaan air. Apabila molekul-molekul air di permukaan yang dekat sini menerima tenaga haba daripada persekitaran, dia akan meningkatkan tenaga kinetik. Tenaga kinetik adalah apabila molekul-molekul air ini bergetar. Jadi apabila mereka menerima banyak haba, jadi mereka akan bergetar dengan lebih cepat lalu meningkatkan tenaga kinetiknya. Alright? Apabila dia bergerak dengan pantas, dia akan terlepas ke udara. Maka terputuslah ikatan-ikatan antara molekul air membentuk wap air. Evaporation happens at the surface of the water. Okay, so when the water molecules receive heat energy, alright, it will increase their kinetic energy. It's when the molecules vibrate faster. Okay, so when they vibrate faster, they can move faster. They will escape into the air to form water vapor. There are 4 factors that affect the rate of evaporation. The first one is humidity. Okay, faktor yang pertama adalah kelembapan udara. Semakin rendah kelembapan udara, semakin tinggi kadar penyejatan. The lower the humidity, the higher the rate of evaporation. Okay, why? Because dry air can hold more water. Okay, jadi more water molecules can escape from the surface. Thus, the rate of evaporation will increase. Lower humidity will increase the rate of evaporation. The second one is the surrounding temperature, suhu persekitaran. Okay, semakin tinggi suhu persekitaran, semakin tinggi kadar penyejatan. Kerana molekul air di permukaan memperoleh lebih banyak tenaga, jadi dia akan bergerak lebih pantas dan dia akan terlepas ke udara. When the surrounding temperature increases, the water molecules at the surface will gain more energy, so they will move faster and then they will escape into the air, thus increasing the rate of evaporation. So increase of temperature will increase the rate of evaporation. Okay. The third one is the exposed surface area of water, luas permukaan air yang terdedah. Semakin besar luas permukaan air, semakin tinggi kadar penyejatan. Okey. Kalau kita ada 2 piring, satu piring kecil, satu piring besar, so air dalam piring besar akan tersejat dengan lebih cepat berbanding air yang ada dalam piring yang lebih kecil. Yang keempat is the movement of air. Air movement will sweep away any water vapor in the air. Right? So this will cause the air above the surface to become dry. Thus, the rate of evaporation akan meningkat. Okay? Pergerakan udara membawa wap air ke tempat lain. Okay? Dia menyebabkan udara atas permukaan air. Okay, kita ada contoh kat sini. Udara yang dekat atas ni akan ditolak ke tempat lain. Jadi menjadikan kawasan sini menjadi kering ataupun dry. Okay, bila dia jadi kering, lebih banyaklah molekul air daripada permukaan ini akan tersejat menjadi wap air.
Dalam kehidupan seharian kita ada banyak sangat proses yang melibatkan penyejatan. Yang pertama adalah proses menyidai pakaian di ampayan. Di sini menggunakan faktor luas permukaan yang terdedah. Jadi semakin tinggi luas permukaan yang terdedah, semakin tinggilah kadar penyejatan. Jadi pakaian akan lebih cepat kering. Yang kedua adalah proses pengeringan makanan. Okey, tak kisahlah makanan laut ataupun buah-buahan atau sayur-sayuran. Makanan yang dikeringkan ini tahan lebih lama. Kenapa dia tahan lebih lama? Kerana mikroorganisma dalam makanan ini telah mati. Kenapa dia mati? Kerana dia tidak mendapat sumber air. Okey, kerana air yang terdapat pada makanan itu telah tersejat keluar, jadi mikroorganisma tidak dapat hidup. Bila tiada mikroorganisma, makanan akan tahan lebih lama. Yang ketiga adalah garam laut ataupun sea salt. Okey, air laut ini akan dibiarkan tersejat. The sea water will be allowed to be evaporated, leaving the salt behind. Okey, lalu terhasillah sea salt. Okey, yang keempat adalah pengering rambut. Okay. Pengering rambut dekat sini menggunakan dua faktor tadi. Yang pertama adalah movement of air ataupun pergerakan udara, dan yang kedua adalah temperature. Okay. Di mana pengering rambut akan mengeluarkan udara panas yang berkelajuan tinggi. Okay. Jadi dia akan mempercepatkan proses penyejatan. Okay. So yang pertama adalah the clothes that have been hung on clotheslines. The second one is sea salt. The third one is making dried seafood. And the fourth one, the last one, is a hair dryer. That's all for evaporation. Keep on watching my videos for the next subtopic.